Reit, dyma ni yn y maes gwyn. Mae'r toriad rhyngwladol wedi bod. Pawb dal i fod yn hapus ar ôl buddugoliaeth fawr yn Millwall. Dipyn o bethau eraill gyda ni, mae'r ffenest trosglwyddo wedi cael. Y carfan terfynol, wel, wedi cael ei gyhoeddi er fod yna un lle ar ôl. Mae'n debyg i Oli Rathbone fydd hynny. Hyd yn oed gwell, merched wedi cael buddugoliaeth mawr di Sul diwetha. Oedd i cartre yn Llantsawel, mynd ar ei holi, a wedyn sgorio 5 gol. Beth ti fel o'r buddugoliaeth yna, Arwel? Ie, pan oedd y gêm ddechrau, amgylchiadau anodd iawn, glawd trwm, yn union fel yr fixture llynedd, dyd gwir, ond oedd rhywun yn cael teimlad, o'n nhw'n anlwcus efo'r 2 gol, really, cwbl o gamgymeriadau, a wedyn oedd rhywun yn teimlo bod nhw'n dîm cryfach Wrecsam trwy'r gêm, dyd gwir, a goliau safon, a ia, dim clyniliad fatha tymor dwytha gwbl, dechrau campus, a mae'r chwaraewyr newydd yn edrych yn rhai da iawn, solid iawn, a wedi sgorio yn barod, felly dwi'n edrych ymlaen i dymor merched mewn lapyd yn ei gwir. Ydy, 5 gol gan 5 chwaraewr gwahanol sydd wastad yn arwydd da. Gêm gyntaf i'r rheolwr newydd, a dechrau da. A rheolwr yn siarad am anelu am Ewrop ar ôl y gêm. Ti'n meddwl bod hynny'n darged rhesymol, Ifar? Ydw, dwi'n meddwl bod yn hen bryd bod nhw yn symud ymlaen. Maen nhw wedi bod yn dygymod ar gyngrair am 2 flynedd, wedyn dyla nhw fod yn barod ar gyfer y cam nesaf. Dwi'n meddwl bod oedd y bach o sioc newid rheolwr, dwi'n meddwl, ond dyma pam oedden ni angen o'n rili, bach mwy o uchelgais. Dwi'n meddwl bod rhan fwy o'r tîm yn yr adran wedi newid i'n rheolwr dros yr ha, a mae rhaid ni gadw i fyny efo'r tîm eraill, ddim jyst trio mynd o'i blaen nhw. Mae'n waith caled cadw i fyny efo pawb nhw. Ydy, Llantsawel di bod yn dîm anodd i ni yn y gorffennol, felly mae buddugoliaeth yna yn argoeli'n dda, felly dwi'n meddwl bod gennym ni flwyddyn gyffrous i edrych ymlaen ato fo efo'r merched. A wedyn, mae'r dynion yma heddiw, da ni'n mynd i fod yn chwarae QPR. Mae'r tîm wedi cael ei gyhoeddi. Di Liberato Cacace ddim yn y garfan, dwi'n meddwl oedd o wedi brifo, ddim wedi mynd i'r gemer rhyngwladol. Felly James McLean i fewn, Oquongo i fewn achos mae Ward wedi brifo am debyg allan am rai misoedd. Ond heblaw am hynny yr un tîm, ond cwbl o wynebau newydd ar y fainc. Felly gêm gyffrous o'n blaen ni, be ti'n feddwl o'r tîm i ddechrau Arwel? Ie, tîm old school, tîm Phil Parkinson, siomedig bod catch dal di brifo dyd i gwir sy'n rili cyfo i ddechrau. Gath James McLean assist bach neis yn y gêm na erbyn Millwall. Pryder fi ydy'r sort of 3 canol na, James a Dobson a McLean. Oes gyda nhw 90 munud o'r intensity sydd angen ar gyfer y bencampwriaeth. Nath James a Dobson yn sicr dangos hynny'n erbyn Millwall, yn rhaid dangos o wthnos ar ôl wthnos. Os nawn ni hynny, mae gen ni gyfle dwi'n meddwl, a mae gen ni dipyn o firepower ar y fainc. Yr unig chwaraewr arall sy'n codi, mae'r cwestiwn i fi ydy Hardy, dwi ddim yn cweit yn siŵr beth yw ansawdd o. Mae'n gweithio reit galed, diolch yn edrych oedd am peldroed ar y cae, mae'n rhyw siarp od, a mae'r hedeg yn od, ond gobeithio fydd y gol yn Preston, o'n i yn Preston yn y gêm yn y gwpa na honno'n chwic o gol, felly gobeithio ni weld mwy o hynny. Ydy, wedyn mae Chief ar y fainc, wedyn mae gen i opsiynau yn ganol cae, falle am y tro cyntaf tymor yma, efo Rathbone a Thomason dal di brifo. Felly, gobaith i weld cwbl o wynebau newydd. Ie, dwi'n meddwl mae Broadhead ar y fainc hefyd, falle ydy'n edrych yn well efo 10, Windas ddim yn ôl eto. Beth ti'n gobeithio weld o ran y tîm a wynebau newydd efo? Dwi'n gobeithio weld yn i'r wynebau newydd rhyw bwynt.
Dwi'n meddwl mae'n ailfen o wobrwy o'r tîm yn erbyn Millwall. Doedd o'n perfformio gwych, ond nath ni'r job a dyna be mae Parkinson yn hoffi ynddo. O ran y fainc, dwi'n meddwl bod yna 3 chwaraewr rhyngwladol ar y fainc. A mae'r fainc, Maris oedd yn ei fus yn ôl gêm cyntaf tymor. Mae'r fainc dipyn yn gryfach, mae yna lot o opsiynau. Mae'r disgwyliadau rwan sy'n gyffredinol o lot i'w dweud y gwir a jyst edrych mlaen i weld beth yn ei wneud ar hynny. Mae'r opsiwn yna i newid siap y tîm hefyd. Dwi'n meddwl fydd hynny digwydd, ond mae yna lot fawr o ddewisiadau rwan. Oes, mae werth nodi dim lle i Elliot Lee ar y fainc, dim lle i Dan Scar, felly mae yna gystadleuaeth i gael ar y fainc ar y funud. Da ni'n chwarae Queen's Park Rangers heddiw, tîm sydd wedi cael dechrau cymysg colli 7-1 yn Coventry, ond wedi curo Charlton a adre cyn ei gêm cyn i'r ffenest rhyngwladol agor. Felly, gêm ddiddorol, ti'n teimlo'n hyderus ar hwn? Ti'n efo fi, beth yn hyderus, ond na, dwi'n teimlo wneud gêm gyfartal yn aml iawn. Dwi'n meddwl na gêm gyfartal fydd i heddiw. Dwi'n meddwl mae Wrecsam dal yn ffeindio traed. Dwi'n gwybod sef wedi chwaraewr na gadw'r intensity wsos ar ôl wsos. Mae'n cael gorffwys bach, ond dwi'n meddwl gawn ni'r 1-all heddiw a dys ni'n hapus just cadw'r pethau tica drosodd, cadw cael y pwyntiau yna. Ond mae yna gyfle yn diffynt, so dwi'n meddwl na gêm gyfartal fydd i. Efo'r, beth ti'n dweud? Dwi'n reit hyderus, dwi'n am y dwy ddim. Dwi'n meddwl mae yna opsiwn ar y fainc rwan, felly yn y gorffennol mae Parkinson wedi cael y resgu sy'n beidio defnyddio nhw, ond rwan a bosib dadla bod y fainc yn gryfach na beth ar y cae. A so mae'n ffwl beidio ddefnyddio hynny. Dwi'n disgwyl i'n agor yn dyn a jyst fydden ni'n rhiglu nhw. Dwi'n meddwl dda iawn o'r wedi cartra. Ti'n meddwl? Coney gynt o Wickham yn chwaraewr da a sydyn, felly dwi'n meddwl na nhw'n greu problemau ni. Cytuno ti Arwel, dwi'n siŵr os ni had i cweit yn gweddi, falle bod ni'n chwarae well efo chwaraewr rhif 10, ond dwi'n cytuno efo dwi'n meddwl bod gennym ni lot o opsiynau ar y fainc, a oedd o ddiddorol clywed Phil Parkinson yn deud yn ei gyfweliad rwan bod o'n teimlo fod gen efo y fainc i'w ddefnyddio, felly mae wedi dweud hynna yn y gorffennol a ddim wedi defnyddio'r fainc, ond dwi'n meddwl fod yna opsiynau i ni ymateb. Felly dwi'n obeithiol a bydd y goliaeth hefyd 2 gôl i 1 a gobeithio fyddwn ni'n hapus siarad ar ôl y gêm. Wrecsam 1, Queen's Park Rangers 3 gôl. Gêm, canlyniad siomedig. Hanner cyntaf siomedig iawn o'n i'n teimlo. Nathon ni gael cyfleon yn yr ail hanner, methu rhai da, a wedyn just pan oedden ni'n dod yn ôl i fewn i'r gêm, 2 gôl i 1, gadael gôl eithriadol o feddal i fewn, a wedyn o'n i'n dalcen caled i ddod yn ôl o 3 gôl i 1. Be di ddeimlad ydi Arwel ar ôl hynna? Ni'n sicr ddim yn heiddi dim byd o'r gêm, rili. O'n i wedi colli'r gêm yn yr hanner cyntaf mewn gwirionedd a amseru'r trydydd gôl na jyst i lladd y gêm off yn anffodus. Nathon ni ddechrau lot gwell yn yr ail hanner yna. Oedd hi'n edrych yn oce pan oedd hi'n 2-1, ond pan oedd y trydydd i fewn oedd y gêm ar ben mewn gwirionedd. Fel nes i ddweud cyn y gêm had i ddim rili yn gyhoeddi fi, dwi'n yn siŵr iawn beth yw'r rôl o, beth mae'n neud. Mae'n rhedeg lot, ond i ba bwrpas dwi'n yn siŵr iawn. Matty James ddim yn y gêm. Sheaf yn edrych yn well yn dod arnodd, actually. Gath o rhyw cameo bach eitha llwyddiannus ar y diwedd yna. A James McLean yn ffodus yn cael un o'r gemau yna lle oedd o yn edrych yn ar y deg iawn. Felly, canlyniad hynod o siomedig, oedden nhw ddim dim gwych, ond oedden nhw'n sicr cymryd i cyfleoedd yn wych. Felly, chwarae teg ar ymwneud i'r pwynt. Mae werth deud bod Kiefer Moore wedi cael ei chweched gôl mewn 5 gêm, felly mae o'n wneud i ran. Falle bod ni ddim yn cael croesiadau i fewn i'r lle iawn iddo fo. Gafon ni lot o'r bel yn yr ail hanner. Sam Smith methu cyfle hawdd iawn. Stodd Dobson methu cwbl o gyfleoedd. Nes di sôn am McLean, Connor Cody'n edrych yn ara iawn hefyd ar brydiau ag o QPR.
yn edrych yn gynt na ni ar adegau. Beth o ti'n teimlo? Ie, oedd yna gyfnodau yna, ond oedd yna hanner awr syml iawn yn yr hanner cyntaf, camgymeriadau yn y cefn, Arthur yn edrych yn ansicr, neb ymateb digon cyflym, ond mae Keith Moore yn edrych yn greit, mae O'Brien yn edrych yn greit, oedd ni'n edrych yn gryfach efo'r eilyddio, a dwi'n meddwl, dwi'n di extri ar ystadeg, ond dwi'n meddwl erbyn diwedd, gathen ni fwy o gyfle yna nhw. Ond os ni wedi cael pwynt o'r gêm, dwi'n meddwl os ni wedi heiddio, mae angen amser arno ni, dwi'n meddwl, i'r tîm a ddod at y gilydd, a fydden ni'n oce. Ond mae'r tri dych chi genwi, Cody, Llein a James, maen nhw yn edrych yn rhy ar y deg. A dwi'n meddwl falle bod beth gynna ni ddod yn ei lle nhw, mynd i ddatrys un o ddau broblemau o leia. Ydy, dwi'n meddwl oedden ni'n edrych yn dîm o ddim cweit wedi asio at ei gilydd. Kevin, trydydd gol, yn gol wael iawn i'w adael. Cody'n edrych yn ara iawn, ond Arthur, a nath o'n neud yr un peth, tua 5 munud wedyn, yn dod oddi ar ei lein, stopio a trio mynd yn ôl. Felly mae rhaid iddo fo fynd efo'i benderfyniadau. Ond dydy'r balans yn y Kevin ddim yn iawn, a falle mae Cody ydi o, a clywed weithiau ddim yn edrych yn sicr chwaith, felly... O'n i'n siomedig yn Doyle hefyd, oedd o'n fel bod o yn lle rong lot o'r amser. Mae'n gallu ffeindio pêl a ffeindio pas, ond dwi'n teimlo bod o'n lle rong lot a di o ddim cweit digon cyflym i gyfro'r camgymeriad. Ydy, felly dwi'n meddwl mae yna angen edrych ar newidiadau. Wrth gwrs, mae gen ni opsiynau ar y fainc. O'n i'n disgwyl newidiadau hanner amser, mae rai fi ddeud, achos oedd yr hanner cyntaf siomedig a o'n i'n colli 2 gol i fynd. Oedden ni yn edrych yn well ar ôl y newidiadau, ond dipyn o waith o'n blaenau ni, fyswn i'n dweud. Da ni wedi chwarae 3 gwaith rwan yn y cae ras, colli 2, 1 gêm gyfartal. Lwcus fod ni wedi cael buddigoliaeth yn erbyn llif y chwarae yn Millwall, ond dim arwydd mawr o sglein ar ôl cael pythefnos o waith ymarfer, fyswn i'n dweud. Ambell un wedi bod i ffwrdd efo tîm rhyngwladol. Felly, pa newidiadau fysa ti'n disgwyl gweld y gêm nesaf Arwel? So ni'n dechrau shift yn meddwl yn lle Matthew James yn y canol eddol, yn edrych chydig bach mwy ystwyth a edrych i leddi'r bel chydig yn gynt. So ni'n dechrau Sam Smith yn meddwl yn lle Hardy. Dwi'n meddwl bod o jyst yn dipyn cryfach, a Hardy'n edrych mor wan. Mae'n di gwneud rhywbeth i ti. Ambell i challenge iddi oedd o mor wan. Felly, so ni'n dechrau Sam Smith, neu hyd yn oed Rosehead yn y rôl yna, jyst i gael rhywun yn neud rhywbeth efo'r bel. Wrach dechrau Barrett yn lle McLean, dwi'n gwybod, ond dwi'n tybio wneud i ddechrau efo McLean a Sari Catching Fit. A Ifor, so ti'n dweud, ydy Hardy chwarae mwy fel Stan Laurel falle? Ydy, dwi'n gwybod be nath o peth, oedd o drwodd am gol, ath o off i'r chwys yn do am ryw reswm, dwi'n siŵr os oedd wedi cael cyffyrddiad gwael, ond ie, mae gofyn neud newidiadau. Dwi'n meddwl falle bod dyddiau McLean o ddechrau ar ben. Mae gen ni Cybaro sy'n gallu chwarae ar y dde mae o'n de, ond sy'n gallu symud long mynd i'r chwith o bosib. Neith i hyn yn digwydd, ond hyd yn oed ystod y chwarae pedron ar Kevin. Ie, yn ddiddorol o'n i'n siarad efo rhywun o, a oedden nhw'n dweud CPR di chwarae Fulham wrth dwytha mewn friendly. Wedyn, sa di bod yn dweud allan ni wneud rhywbeth tebyg, dwi'n meddwl. Ond, ie, maen nhw angen gemau i glicio, dwi'n meddwl. Ond, mi dda peth yn oce. Ydy, mae'n dechrau tymor, chwaraewyr yn dod i nabod i gilydd. O werth deud, mae yna gemau anodd yn dod i fyny rwan. Da ni'n teithio i Norwich wythnos nesaf. Mae gennym ni Derby, mae gennym ni Caerlir. Hon ar bapur oedd y gêm hawsa, sy'n ei dweud yn mis yma. Felly, mae'n bryd i ni ddod yn ôl. Ond fel arfer, o dan Phil Parkinson, da ni ddim yn colli sawl gêm yn aml. A nathon ni ddod yn ôl yn yr ail hanner. Os o'r bêl di disgyn i'r ffordd iawn, fysa ni'n gallu bod yn sôn am un o'r buddigoliaethau mudidola yna. Ond mae rhaid i ni ddysgu o'n camgymeriadau. Felly gobeithio byddwn ni'n gweld ambell i newid.
ac ar ôl hynny yn gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.